Bandolo o Kristo mu sango mube na binyo. Wenge dimala o bolane leta la bosomene la Paulo o bato ba Korinto bepasi domu na belalu mwemba lombi na di malanga mo esele biso di longe munu mwenge mwa ndola luba ombasane di mwasu mbasango a Yesu ni mbasango mwenge mwa makomisesa Yehova. Mbasango a Yesu ni mbasango wamene nde owelisanemo. Odangwa nemo tanga na tanga opulana bana kusewonja opulana bana kusewonja masoma mabe na loba tete numabule biso bebukedi onyola sangwa sumusungedi dilongeso elonga munienge dilongeso elonga munienge misodima ndedi mikomedi mbanutiki mbanuniaki nanumsele tena otondimba na malongo nde elongi monamo. Okambale tete ye nde bonamu owele numsele bondene bwa ndolango mbasani dimasu koisemo tongwane yalango o Kristo Yesu sango. Amen. Korento nya boso bepasi domu na belalu mwemba mulonde lombi oten e tila bena ndolo esi bensu langwa la bedingedi mabo le melo masuwa sontane di mabo bona tete na bona yeye Paulo ende o pemsane o wanan mabe amanyai na nyai di makusane no tete babolisela mabo ananika na din jabe adi peti lena lende ndolo jabe adi peti ebanja lende ka nyaloba momene nitengen peso be otete na nje di mabile nona bipuma bamudi di mabengande kwala na ndolo ebela bende obongwa be na mudi musangi na ewele po odimene mo loba amenga no bisomo. Nyani kapende esima bono esima bo ombasane dima mane mabe ya mese majalatane otete na bewekedi. Nika etenge mpe kwalisane biso na ebola ndolo kaneni mwenge mwa kwala no ebola ndolo disi bebwala ebola ndolo esi mapimbea esi mabopeto bola bwam bola bwam bola bwam omudi mo eyala mabise biso na etumte ye no nde tongo na biso di bebwam na bato bese muna tete muna yeye ebanja ondolo nde di mende no dangwa ndola loba ni kanye no pe owa etiti buka te yemeka ndolo yebundea ende ndolo nyena nisima bombe nyau esima siba toyeplaso nde poye nyasu na ebobe dibie na esima nde wo esima nde wo mudi musangi mwebebe otimbisele mo penya sepon ke biso momene pe diben jemea o nyolanika. Esuba yé tɛ di bela bɛnɔ́ jana ó lɔŋgɛ́. E mɛndɛ́ pɛ́ bupɛ́ bisɔ́ ó kéŋgɛ́ ŋgá ó nyɛ́sɛ̄ nátɛna yɛ́nɛ́ pasi. Esuba yé ndé esuba ndolo. E mɛndɛ́ jǒŋgwanɛ bisɔ́ ná tɛ́mɛ́ dí tɔ ɓɔɔ́ ɓé díŋgɛ́lɛ́ bisɔ́, ɓé sí ɓolá bisɔ́ di ɓɔ́lɔ́nɛ́ njé mɔ́ tetɛ́ aɗɛ́nɔ̄ á mayambisɛnɔ́ pɛ́ tete na sú ní ndolo to ŋgwea na mudímu áō musangi. Eyala áō é na me, é na me, é yambi pɛ́ bisɔ́ mléma ó Kristo Yesu. Amen. E tɛ́ŋgɛ́ náh ná ɓolɛ́ ndé owá masóma. Awa Yehova, nú mabóŋɛlɛɛ́ bisɔ́ ná ndóló e sí ɓɛ̂n sú. Ná dí seŋge bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ etɔ mú ɓolanɛ mɔ́ na ɗaŋgwana mɔ́. Na dí bíye pɛ́ ná ɓepumá ɓáō ɓé mɛndɛ́ léɛlɛ nyólo, musɛ̂ŋ mwáō mú mɛndɛ́ léaɓɛlɛ bisɔ́ wɛ́ŋgɛ̄ tɔ kíɛlɛ. Ee, e sí ɓɛ̂n sú. Tetɛ́, libina ó malɔndɔ másū di makɛ́ɓɛ́ ɓeɓaŋgo, di di maɓélɛ́ wǎ ó ɓôn búnyá, ónyólá ɓáɓɛ́sɛ̄ ɓá ɓepɛ́mbi, ɓáɓɛ́sɛ́ ɓá ntǔ, ɓáɓɛ́sɛ́ ɓá sese, mikúsa ɓána ɓá nyué ɓá ɓé ɓóa, ɓá ɓá ɓówɛɛ́, ó sámbisɛ e na máŋgɔ, ó léɛ bisɔ́, ó seŋgisɛ bisɔ́ ná ndóló e sí ɓɛ̂n sú. Ónyólá mbíá tɛ́, ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ̄ a sáŋgó, ndé na ónyólá ekombo ásū. Tetɛ́ díwɛlɛ ó timbea owá, na dipitá dí lóndi na mbɔ́lɔ́ na etití tɔ búnyá, ónjé dí māɓolanɔ́ ó dína lá ndóló, ó Kristo Yesu saŋgwo asû. Amen.